Hnub no yog hnub tim 5 lub 11 hlis ntuj 2015. Ntawm no kuv yog Vam Choj, kuv yuav rov tuaj qha cov ntawv Hmoob no ib sob lug ntawm no rau peb kawm. Ntawm no ces yog muab tus fov ntxiv rau uab, tawm fuab, tawm lub suab tawm fuab, ces nyeem li no na: Tauv fuab dlawb sau ntuj, zoo nkauj kawg li. Fov ntxiv rau uab, tawm lub suab fuab. Tauv fuab dlawb sau ntuj, zoo nkauj kawg li. Ces qha li no mam rov qab qha rau lwm zag rau lwm qhov chaw, kws has lub suab txawv qhov no lawm li no na.